Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga báiyain ókkol, acá gorí onorá bála asón. Ehón ekkán news faa giyé, yían óilde ki, Sáfoddhiya hoóde, Sáfoddhiyattu uggúa manúic 10,000 thiañ dóre diyóre Arkanor zominor mazé zaibollá buli hoiyóre, nái honó ostro, nái honó training, nái honó adorcó, nái honó fight goré dé honó ekkán policy. Ortát ze manúic úne, manúic únore foóñsaiyé, éçe aziya zeduggún manúic ókkol foóñsaiyére cómbar din foóñsaiyé, aziyar hóboror mazé manúic únore prai ekkebare 40 zonoré mari félaiyé, 50 zonottú arasár hodún fuain. Yárfore zaiyóre 800 haça siça guli tuli háiye dé endilla kissú fuain ókkol ki óiye, dái zaite zaite ze ítara manúicor, ítarar femilir hóbor tóbor diyé. Yárfore zaiyóre Nobi Usón asé. Báiyain, eçé honó aññí honíkkar dalal noó. Aññí fura Ruáinggar mofaatollá buli ziníc yían sinta gorídde báiyain ókkol. Añáre honó lidhare dibollá yían saidde noó. Ziyánor búktobugi añárar baf ókkolóre 94 mazé foóñsaiyóre ziyán tará fáida hásil goijjé, yíanor tojruba loiyóre onoráre aññí endilla aijja mas der mac dóriyóre abas didde. Sózon hára, attiyo sózon hára, bái beradar ókkol háraidde añára honó oházor, zodi házor óito bóli ekkán hotá accíl. Zemon ki aziyar ziyán hóbor aiccé, Sáfoddhiyattu 10,000 thiañ dóre fuain but bára diyóre, Bangladecór but loiyóre, Fátanza hoóde zaga yíanottú dón háli, ortát Kilaidong hoóde Kilaidongor faár hoóde faár yían mazé dhúker decór mazé uitará ki gorí boi tákkil, ambush loiyóre boi tákkil Moge. Toi fuainnúnore ekkubare duniyaittú céc gorí dilo. Beggún Ruáinggar nojuwan ókkol, híru ókkol. Híru bana foitto de manúic únottú, fuain únottú. Fuain únore híru no banaiyóre, honó ostro sára, honó training sára, honó political sára, honó policy sára Arkanor zominor mazé foóñsaiyóre, ARSA-ttú yó mairi háiye 40 zon fuain. Yárfore zaiyóre Nobi Usón sábottú yó ki háiye, mairi háiye. Kissúdin age onoráre kissú aññí hotá hoiyí, ziínor duara añáre bibínno dóronor galali ókkol gorí accíl. Kiyólla hoóidde hotágin, añáráttu aijjó poripúrno jihádor moidanot zadé endilla kuwot añára tori gorí nofarí. Homaz kom zodi añára ostro loi nofaillé átor mazé, añáráttu training hoóde fottékgua fuaindóttu tákon accíl. Tuáñra hondilla goríyoré, kiyólla ki hárone éduggún fuain manúic training sára, honó giya sára thiañ di diyóre kiyólla Arkanor zominor mazé onoráttu foóñsa foijjé dé? Onorá politicalor P buzón no, P, political P, P e ki hoóde yían buzó no tuáñra? Eé? Zodi Arkanor zominor mazé zeduggún manúic yá fatáiye tuáñra, e fatáiye de fuain ún, manúic ún, training sára manúic ún, yá ítarar maa baforé hondilla cántona diba? Ítarar beçi fuaindóre ki cántona diba yá? Gura gura fuain, masum fuain, homaz kom añáráttu ki doya noccíl fuain únore fottókgua fuaindóre training diyóre, endilla tori goríyoré híru banon accíl agoddí. Zará lead do tuáñráttu asé né training? Training ogair ókkol asé né, fighter ziníc yían asé né? Éduggún fuaindóre, éduggún nojuwan ókkolóre zeén goríyoré tuáñra aziya mari felor, zeén goríyoré Arkanor zominor mazé dhúkai diyóre, tuáñrar beçi fuaindóre foóñso giyé né Arkanor zominor mazé? E aijja januaror 6 tarík, 2025-or gótona yían. Cómbar din tuáñra ziún fuain foóñsaiyó, aññí bicéc gorí Nobi Usónor dó, tarfore zará ARSA ókkol asó, tuáñralla añálla honó ducmoni nái. Kintu tuáñra ze hassán gorór, yíanor mazé tuáñra ki faida hásil goríbolla goródde? Eé? Tuáñrar endilla political ín loiyóre, policy ín loiyóre tuáñra Arkan loit faribá fán lager né? 2017 óite dóriyoré ARSA r mazé 100 mazé 99% ARSA r fuain accíl. 9 Októboror Thonacur mazé. Thonacur yíanor mazé mari tari ziya gorónor fore zaiyóre ARSA r fuain únore zaga zaga zaiyóre fuain únore mari félai dile rekod ókkol asé. ARSA walara 1000 galali goilló, kintu ítara ekkán zinis tóri gorí di zar ehón manúicoré, yíanor liki ítara training di zar. Ó ARSA r bútore yó problem asé, nái de noó. Kintu onora ki gorón de? Koumor nojuwan loiyóre, maa bóinor ijjot loiyóre, tuáñra zendilla gorí kélaiyó, endilla honó Ruáingaye no kéla. Añí bicéc goríyoré ze nojuwan ún asó eçé ehón ar giyar mazé, Ruáinga kemfor mazé, tuáñrar maa bafe tuáñrare hondilla gorí tossúa mossúa hodonore diyóre tuáñrare thiañ kiyar keéngorí hamat. Fuaine tuáñra hosto gorí biyaiye donore duniyai deháiye donore. Zodi jihador moto jihad óito bóli thík accíl. Arekkán hotá óilde yaba thebletor thiañ loi zodi jihador moidanot zadde óile Arkanor zominor mazé zodi cóhid ódde óile íba cóhidor morjada faibo né? Lidar ókkole zodi yaba thebletor kendro giya loi zodi boi táke de óile bebsa banijjo loiyóre, cónnar fath ókkol loiyóre, oboido zinis loiyóre, zodi únore zodi Arkanor zominor mazé foóñsar de óile, jihad yían hondilla óibo de zinis yían ekkán zun alem ulama ókkol, mufti ókkol asó, onora zinis yíanore kiliyar gorí aiccó. Bicéc goríyoré ARSA ebong Nobi Husenore añí ki gorí de, hétab goríyoré hoóidde. Tuáñra politikalor fi buzó né, fi, fi? Eé? Tuáñra zodi politikalor fi buzíta, aijja eduggún manúic únore ostro sára, training sára, Arkanor zominor mazé dhúkai no dita. Ar zeddúr Ruáinga kemp Asammar kulor manúic ókkolor háñdani ódde guzorani, tuáñra zaiyóre fúno goi. E Ruáinga lidar, buzóinno elómdar ókkol, onoráre icára gorídde. Aññí etim óiyi, 94 mazé baforé áraiyóre aññí buzí. Baf hoóde íba, endilla ekkán gasór sáyar moto ekkán zinis. Aijja endilla ekkán zinísoré tará Ruáingar mogos loiyóre kéladde, kissú yaba thebletor bebsayi ókkol. Onoráre jihad nogoittó óibo de, jihador poripurno bábe jihador moidanot zaibar agoddí añára poripurno ikíne zinis yían saá foribó. Ruáinga kempor mazé barbar maramari, barbar maramari. E tui ARSA ká gorós, e tui ARSA ká gorós, e tui omuk parti ká, tui ARA ká gorós. En hoiyóre cúdu maramari solodde. Agottú nizor gasór gura zodi thík nogoríyoré zodi aga loi tanatani goródde óile, tuáñra Arkan faiba né? Faiyó né Arkan? 2017 óilde tuáñra ekkán bála darit táikko né? Mogor. Eé? Dalali goijjé de yían faiyé de. Yaba thebletor bebsa goijjé de yían faiyé de. Gari gari yaba theblet ainné de yíanor giya faiyé de, tuáñra subut faiyé de. Kiyólla koumor nojuwanor rokto loiyóre kiyólla kélodde? Eé? Añí bicéc gorí Bangladec sorkarke আমি বলবো, এদেরকে জলদি তো জলদি অ্যারেস্ট করে পরিপূর্ণ সাজা দিয়ে সব কিছু যাচাই বাছাই করে তাদেরকে অ্যারেস্ট করে আপনারা এগুলো যাচাই বাছাই করেন। আমরা চাই, we want justice. এখানে বাংলাদেশের কিছু গোয়েন্দা বিভাগরা এ চোর ডাকাতকে সুযোগ দিয়ে দিয়ে এরকম অবস্থা হচ্ছে। আপনারা, كل نفس ذائقة الموت, man is mortal. কাল কিয়ামতের ময়দানে মরে যাওয়ার পর যখন বিচার হবে, ও বিচারের সময় আপনারা যারা রোহিঙ্গা ক্যাম্পের মধ্যে প্রতিনিধিত্ব করতেছেন, আপনারা আল্লাহকে কি জবাব দিবেন? এই সমস্ত চোর ডাকাতদেরকে আপনারা ধরে অ্যারেস্ট করে উপযুক্ত বিচারের আওতায় আনেন। যদি আপনারা যদি রোহিঙ্গা জাতির যদি ভালাই চান, যদি রোহিঙ্গা জাতির ফিউচার এবং মুস্তাকবেলের অবস্থাকে কেন্দ্র করে যদি আপনারা যদি কাজ করতে চান, তাহলে এরকম যারা পলিটিক্যালের পি বুঝে না, এরকম মানুষরা এখন আজকে পুরো জাতিকে ধ্বংসের পথে নিয়ে যাচ্ছে। শুধু একমাত্র লিওয়াজহিল্লার উপরে ভিত্তি করে কথাগুলো বলতেছি। কেন? আজকের তাদের রাহাজানি, তাদের কষ্টগুলো দেখতেছি। আপনারা যান, গোয়েন্দা বিভাগের প্রত্যেকটা মানুষ, যারা আরএসআ এবং এআরএর ছেলেপুলার টাকা দিয়ে দিয়ে আরকানের জমিনে পাঠাইছে, আপনারা কিন্তু প্রশ্নবিদ্ধ হবেন। কিন্তু আমরা পুরো জাতির কাছে তুলে ধরব। অবশ্যই আমাদের একটা রাইট আছে, আমাদের একটা অধিকার আছে, আমাদের একটা হক আছে, আমাদের থেকে মেরে নিতে হবে। কিন্তু আপনাদেরকে ওইখানে দায়িত্ব হিসাবে দিয়ে বাংলাদেশের মানুষরা, বাংলাদেশের প্রশাসনিক আপনাদেরকে বিশ্বস্ত হিসাবে আপনাদের দায়িত্ব দিয়েছে ওইখানে রোহিঙ্গা ক্যাম্পে। কিন্তু আজকে খুন খারাপি, ইয়াবা ট্যাবলেটের চালান, এগুলোর সাথে আপনাদের কিছু কিছু গোয়েন্দা বিভাগের মানুষের সম্পৃক্ত আছে, এরকম পাওয়া যাচ্ছে। আল্লাহর কাছে আপনাদেরকে জবাবদিহি করতেই হবে। আমরা প্রাউড ফিল করি আমরা আপনাদেরকে নিয়ে। আপনারাও একটা যুদ্ধওয়ালা জাতি, আপনারা এই যুদ্ধ করে দেশ স্বাধীন করেছেন। কিন্তু আপনারা বুঝেন না আমাদের মনের ভাষা। কেন? রোহিঙ্গাদের মধ্যে কোনো এলম ছাড়া, কোনো জ্ঞান ছাড়া কিছু মানুষদেরকে নেতৃত্ব দিয়ে তাদেরকে যদি কোনো একটা কিছু জিজ্ঞেস করতে গেলে, ধরতে গেলেই তারা টাকা বুঁদা, বড় বড় বুঁদা ঢুকা দিয়ে আপনাদেরকে বশ করে রেখে তারা যেমন ইচ্ছা তেমন free talk time SMS করতেছে, আপনারা কিন্তু দেখতেছেন এগুলো। কিন্তু আমি একটা কথাই বলবো, añí fura zatir uddecco gorí hotágan hoidde báiyain, onora añár hono ducmon no. Añárattú zetodin foijjonto foripurno kuwot, añára zediggín kuwot lage, theçí nogair ókkol dóriyoré, iín zetodin foijjonto añára orjon gorí no fari, etodin foijjonto añárattú Arkanor zominot zaa no foribó, dorhar nái añárattú Arkanor zominot zon na. Ar ze fuainnúnor maa baf ókkol asó, ze fuainnú Arkanor zominot giyé, tarár zodi bou bacca ókkol táke de óile, iínoré onora prosnobiddó gorón, unoré sual gorón, hon wajá loiyóre fatáiye de éçe. Moribar somot ekkán, ítarar loi, gair koum ókkolor loi moribar agoddí ekkán fight goribar keén arzu tamanna asé, yián foijjonto tará furai no fare. Kiyólla? Taráttu training nai. Ostro keéngorí kúle de ziníc ín uddá no zane. Kúla mela ziníc ín uddá no zane. Eéngoríyoré koumoré onora dóngco gorí faron. Añí abar hoóir góthona yián. Cáfoddiyattú 10,000, 10,000 thiañ diyóre uggúa manúicor fisóne Bangladecór buthoré use goríyoré Fátanza hoó de ziníc yiánottú dól háli, ortát Kúlaidongor zibá faár asé, faár iyór mazé ARSA uddá ARA-r Nobi Húsen partir honó training sára, honó giya sára Arkanor zominor mazé tará foóñsaiye. Faár íbat gólibar sáte sáte tará ambush loi boi táikke. Itará noóile hóbor keéne faiyé, ó zodi tará diyé, ó zodi hóbor húnoré maribálla. Rohingya political bicí serious háraf ziníc yián. Onoráttu yián buzá foribó. Bout maincé añáre húmki dedde asé. Tuáñrar maa bafe zodi tuáñrare zalmori sai zodi biyaiyé de óile añár hotá inor zuab di aiccó. Face to face tuáñrare prosno gorim, prosnor zuab dit faron sai. Hásot no. Fura Rohingyaye deháibo de hotá iín. Zodi tuáñrattú zodi hotá zodi hoitó mone hoó de óile endilla goríyoré, tóile hon system or ziníc yián hotá hoó forer, endilla ekkán system loiyóre fura duniyaye fúnibo, yián táki añí tuáñrare prosno gorí, prosnor zuab diba. Tuáñra añáre prosno goríba, añí tuáñrare prosnor zuab diyum. Fottíkkán zinícor. Aró kissú hodún maincé hoó de, tuáñra fonná foredde, tuáñra fonná no foribá, tuáñrattú political or honó has nai, iín loiyóre tuáñrattú matá beta, tuáñra fonná céc goró, tarfore goijjó. Ó bolod goru ókkol, tuáñrar matár mazé giló asé né náki ar ki asé? Endilla hoó de unoré hoóidde hotá iín. Eé? Fura duniyairé nettitto dedde yían hone zano né tuáñra? Student ókkole. Ziyánor proman, ziyánor mesal Bangladecóre só. Bangladecóre sailé buzí loit faribá. Honó fonná nái, honó kiccú nái, politicalor fi nobuzé. Rajnoitik mani ki? Jihad mani ki? Jihador sifot ki asé? Uggwá manúicoré foripurno bábe hototúku añárattú juggota bana foribó jihador moidanot foóñsaibar agoddí? Kiccú nái inor mazé. Tossúa. 9 Októbor óite dóriyoré ARSA uddó, ARSA ye zeduggún manúicoré maijjé, aññí nize sákki Rohingya kemfor mazé. Wallahi billahi tilla gorí hoidde. Ite sára zibon alsa ói fán laiggé de añáttu. Uggwá moloi sábore goru fiçe fán fiçe de direct. Goru fiçe fán. Moloi sáb, moloi sáb elómdar uggwá manúicoré. Hone fiçe de? ARSA dhoóñr komandar goru soraiyóre dhoóñr óiye de ite. Kiyá bazi háiwangiri kiyólla goródde? Ki harone háiwangiri goródde re? Étolla Rohingyar beggúnoré hoiyúm, báiyain ókkol, 94 ttú dóri zeduggún lidar ókkol ehón guzorer, báiyain, unor duara honókkan acá gorí nofaribá, aññí félai dibou goi. Aññí arekkán hotá hoiyúm, zeduggún Rohingyar yut ókkol asé bibinno dece bidece Rohingya kemfot dóri ore, báiyain, endilla ekkán cómoi aiyér, onoráre ekkán dak diya zaibou. Yíanor mazé zodi onorá zodi labbaik hoiyón dóile, e cómot suo ókkol, zuún sudda háit ókkol uçí aiyér koumor aijjó foijjonto lidar, beggún zori zaibou. Hók aibó incáallah. Jaal hak wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Aijjó foijjonto añárar bútore hók nái. Ze manúic lidar zagat boiyóre yaba tabletor bebsá gorit fare, ze manúic lidar zagat boiyóre firi tok thaime maiyafuaindóre zena gorit fare, Rohingyar maiyafuain, huwa maiyafuaindóre dóngco goijjé Allah fualo. Allah sára honikka no zane. Halla de odde, omuk netalla maiyafua diddi, sazaiyóre cúndor goríyore. Tuáñrattú maa boin nái? Endilla uggwá obuz koumoré seder beder hodún manúice, zuúne Rohingya tháñi besi óiye ókkol, úne zodi nettitto diyóre, endilla uggwá obuz koumor, ibát buz nái de endilla uggwá koum, onorá beggún dekón de noó. Iín hotá onoráre hoóidde báiyain ókkol, iínor bicí amolot loiba. Zar zar fuaindóre cúndor goríyore, zodi giya kéla loibolla zodi Arkanor zominot fight goríbolla zodi moidan táke dóile, training ogaire táke dóile, onorá ere fuain dhúkai don. Ibá hon party ar añáttu dahá gorá no forer. Fuain unor dhúkai diyóre torbiya orjon goríyore añára strong gorí Arkanor zominor mazé marar moto mariyóre ítarare, añárar maa boinor ijjotoré zeén goríyore tará ki goijjé? Beizzoti goijjé, rape goijjé, zena goijjé, añárar zomin hári loiyé, añáráre wotan sára goijjé, endilla manúicor loiyóre mukabela goríbolla buliyóre añáráre endilla ekkán cúzuk báiyain ókkol gorí dibolla buli dua goró. Ar zaráttu field asé, onorá field kúli don. Ar uggwá 17 bosóijja fuain, 15, 16 bosór balek óiye de fuain foijjonto training ogaire dohón kúli dibolla. Ar zeduggún modorosa ókkol loiyóre boi táikto, onorá afatote ói elómore ki rakó, ehón jihador ziyán giya asé, yíanore fuaindóre mogosot dhúkai do. Monor fuaindóre buzé de ziyán jihador moidanor ziyán giya asé, tomonna asé, yían ziyáne tarár mogosot dhúkiyóre, fikira yían dhúkiyóre, cámnor mustakbelor mazé ziyán gorá foribó, yíanolla fostut óibolla buli yían ekkán bebosta goró. Etólla tossúa mossúa loiyóre tuáñra nettitto noiddo. Bicí obosta háraf óibo. Wallahul aziz. Yó hon óibo de yían nosaiyum. Nizor baf zodi aiyér dóri cámnoddi, baforé fosnobiddó goijjum. Kiyólla? Yían fura ekkán koumor mosola. Yían añár bafor dina mosola no. Yían añár maar dina mosola no. Yían fura añár honó netagiri loibolla mosola no yían. Añár fura Rohingyar ekkán mosola yían. Tuáñrattú háliya mora foribó. Ei lid goródde dhahañit ókkol. Yar for zaiyóre zodi hotá iín zodi nogolot dóile, goddona berai uñri dóri dóriyóre duniyar cámnoddi aniyóre tuáñrare endilla goríyore giyó gorí. Zene tuáñrar, cúdu tuáñra baade tuáñrar fuain foijjonto koumor cámnoddi aiyóre ar lid gorí nofare endilla bebosta gorí felaiyum. Ar zará modorasar mazé, añí barbar hoir hotá, onorá jihador elan do, onorá jihador nesab ziyán asé, yíanoré bicí bicí foron fuaindóre. añárar fuaindóttu jihador ziyán giya asé, yían foóñsi zargói. Yían nosto ói zargói. Yían nosto ói zargói de ótolla, jihadot nozaibar agoddí ziín toiyari gorá forer, índila toiyari nogoríyore, thiañr uore besa kina óiyore, sudda hañit ókkolore icára loiyore, Arkanor zobinor mazé cóhidor, ki hoó de, mori zargói de edduror mazé. Dairek 40 zon manúicoré ki har, keéngorí zora dit failló de. Etálla zedukkún lidar ókkol asó, tuáñrar beçi fuaindóre fato eçer, Arkanor zobinor mazé. Ruáingar nojuwanor rokto loiyóre ar nekeláiyo. Tuáñrar beçi fuaindóre fato, tuáñra Arkan zeén mone hán gorí loogói tuáñra. Tuáñra tákogói Arkan yíanor mazé, añára nozaiyum Arkan yíanor mazé. Zedin añára foripurno bábe Islamik ain kanun, Kuran hádisor ain kanunor bidánoré sámne rakíyore zedin Arkanor zominot zait faijjum, édin añára Arkanor zominot zaiyóre Arkan yían loiyum boi. Bodmaci ar nogoijjón. Allar Kuran loiyóre beimani nogoijjón. Yaba tabletor bebca goríyore, thiañ loiyóre Arkanor zomin loibolla sinta bábna gorédde fikra yíanoré bad di felon goi. Hókor anon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.